malam minggu ini aku mau ngajakin si Rai nih buat jalan-jalan, biar nggak jalan-jalannya ke tempat itu aja. Jadinya aku bawa dia ke tempat ini deh. Di mana sih ini ya? Kok nggak tahu? Namanya itu Dharma Negara Alaya. Tempat Penasaran kan? banget. Aku lo pengen tahu tempat apa sih ini? Ini tuh ya balai budaya yang udah terintegrasi super modern. Interiornya modern, kelasnya modern. Udah dah, nggak usah banyak omong. Kita lihat aja, oke? Kita cus. Sekarang kita pengen tahu apa aja sih yang ada di sini. Di situ banyak banget ada gedung-gedung yang bisa kita gunain buat seni ataupun tugas ataupun Jadi karena gue nggak tahu, mungkin ini fasilitas umum. Jadi kita bisa lihat sekarang. Nggak usah banyak tanya, nggak usah banyak cincau. Kita bisa mau lihat lengkapnya bersama-sama. Ketemu lagi di dalam ruangannya. akhirnya kita udah masuk, terus kita belok kanan dari pintu masuk, terus kita mau lihat ada apa setelah itu. Nah, seperti kata temanku tadi kan, ini desainnya itu interiornya tuh kayak sangat modern kan. Kita bisa lihat kan, modern banget. Bener banget. Pas buat anak-anak muda, biar nggak kalah nongkrong ke tempat-tempat yang cuman kece doang. Jadi kita mau ke Ini tuh tempat nongkrong, suasana baru guys. terus dapat belajar. Oke? Bener banget. Ini outdoor, terus ini tuh public facility, jadi aksesnya tuh public. Jadi kalian tuh bisa free buat masuk dari jam 8 pagi sampai jam 9 malam. Jadi sangat tahu informasinya. Oke, kita lihat aja. Ada ruangan, ada makerspace-nya, ada tempat video editingnya, ada tempat video color grading, terus ada fotografi studio juga. Selama kita berkeliling-keliling, akhirnya kita menemukan satu ruangan baru. Ruangan apa itu? Ini ruangannya itu luas banget. Ini kayaknya ruangan pameran. Cuman karena ini masih baru, jadi belum ada pameran yang diselenggarakan. Jadi ini ruangannya masih kosong. Yuk kita coba naik ya guys. Wall artnya juga di sini. Wow. Ada mural artnya, kita bisa foto-foto di sini juga. Terus di sini ada ruang diskusi. Jadi kita juga di sini buat bisa diskusi. Terus ada learning outside class juga bisa di sini dari kampus kalian atau sekolah kalian, atau kalian mau kumpul-kumpul di sini sekedar diskusi.
karena udah jam 9 malam, jadi kita mau tutup. Jadi ini gedungnya mau tutup, kita harus pulang. back to home. Yap. Kita juga nggak bisa main lewat dari jam 9 malam. Jadi segitu aja tur Malam hari Balai ini. Kesenian Dharma Negara Alaya. Terus kita mau pulang. Terima kasih udah ngikutin kita dari awal, nonton vlognya kita di sini. Semoga apa yang kita berikan di sini tuh bermanfaat untuk kalian semua. Jadi kalian bisa tahu tempat ini, terus kalian bisa kunjungi. Nah, kita lupa banget untuk ngasih tahu bahwa sebenarnya tuh di sini ada event-event yang bisa kita ikutin kayak film pendek atau teater gitu. Jadi kalian bisa datang ke sini terus nonton filmnya deh. Jadi tadi kita pas mau diajakin tapi kita nggak ikut karena kita harus buat vlognya. Terus kita juga punya limit waktu yang amat terbatas. Jadi kita nggak bisa nonton. Next time kita pasti bakalan tunjukin ke kalian film apa sih yang ada di sini. Dadah. Jadi pastiin buat kalian-kalian yang masih bingung nyari tempat jalan-jalan, datang aja ke sini ya kan. Itu recommended, worth it banget buat kalian para pelajar, and for you pelajar, it is free of charge. Bener, itu yang paling penting ya. Iya, paling penting free of charge. Jadi kita mau pulang dulu. Bye bye. Bye, kita pulang. Kita keluar gedung.